Wel, bore da i chi gyfeillion, mae'n amser i ni ddechrau. Cwmni dethol iawn bore heddi, rai bwys. Ond diolch i chi sydd wedi dod i ddarlith blynyddol Cymdeithas Emynau Cymru. Nawr, mae yna rhyw faint o newid yn y drefen wedi bod ar gyfer heddi. Felly, i ni addasu gobeithio i hynny. Dwi'n gofod trio'n gweithredu fel technegydd. Felly, mae'n addo dim byd, ond newn ni'n gofod. Mae'n bleser mawr croesawu Ceri Wyn Richards ato ni. Fel y gwyddoch chi, llynedd ar ôl ni yng Nghymru yn dathlu canmlwyddiant darlledu yng Nghymru. Ond hefyd yn cofio am raglenni crefyddol sydd wedi i cyflwyno dros y ganrif yna. Ac un o'r mwyaf hir hoedlog, y rhaglen radio Caniadaeth y Cysegr. A dathlu 3/4 canrif y rhaglen i ni'n mynd i wneud. Yng Cwmni Ceri Wyn Richards fi'n cynhyrchu'r rhaglen am nifer o flynyddoedd. Cwmni Parrog bellach wedi dod i ben wrth i Ceri yn ddeo, ond cyn yn ddeo, mi nath i waith mawr i recordio pob emyn yng Nghymru a Ffyr, mwyn trosglwyddo'r recordiau hynny i'r Llyfrgell Genedlaethol, fydd yn ei digido nhw mas o law, ac wedyn fydd yna archif o ganu cynulleidfaol ar gael yn y Llyfrgell Genedlaethol. Fe ddilynnodd Ceri yrfa yn y cyfraniad ar ôl gadael Prifysgol Cymru Aberystwyth yn gynhyrchu'r radio theledu gyda BBC Cymru, ac wedyn yn troi at y sector annibynnol, gweithio gyda chwmni Opus cyn sefydlu i chwmni i hun, Cwmni Parrog. Yn ystod y cyfnod yma, mae wedi cynhyrchu raglenni i BBC Cymru, S4C, ITV, cyfresu Radio 4, Radio Cymru a Radio Wales. Dwi'n cofio fel Cwmni Parrog nath gyfresu am y Llyfrgell Genedlaethol yn 2007, blwyddyn canmlwyddiant y Llyfrgell. A Cwmni Parrog, fel o'n i'n dweud, fi oedd yn gyfrifol am Caniadaeth y Cysegr am nifer o flynyddoedd. Mae hefyd wedi darlithio ar gyfathrebu ar cyfryngau yng Ngholeg y Drindod, beth yw i nawr, Prifysgol Cymru, Coleg y Drindod, Dewi Sanford, yr enw hir yna. Fi oedd hi'n dysgu yn Prifysgol De Cymru, ac oedd hi'n brif gynghorwydd diwydiannol i Brifysgol Aberystwyth, pan ddilyswyd cwrs newydd yma'n yn cynhyrchu radio ffeithiol. A mae di awgrymu, mae di'n darllen y dyfyniad bach yma i chi. Di farw tad Ceri cyn i fi ymgymryd ar gwaith o gynhyrchu Caniadaeth y Cysegr, ond byddai oedd wedi drwytho yn y diwylliant canu Emynau, wedi bod mor falch. Roedd ei mam yn dal yn fyw, ac roedd balchder ei mam yn amlwg wrth iddi ddweud wrth ffrind, mae Ceri ni wedi gweithio gyda nifer o bobl enwog yn ystod ei gyrfa. Mae chi Bryn Terfel, Piers Brosnan a Stephen Sondau. Ond dim ots am ni, mae'n cynhyrchu Caniadaeth y Cysegr nawr. Ac ar y nodyn yna gael groesawu Ceri Wyn Richards. Wel, bore da i chi gyd, a diolch yn fawr am y croeso rhydian ac i Cymdeithas Emynau Cymru am wahodd Cwmni Parrog i draddodi'r ddarlith hon am Caniadaeth y Cysegr. Nawr, mae wedi ei lleisio o'r cychwyn cyntaf nad Cwmni Parrog fi'n cynhyrchu'r gyfres ers i'r rhaglen gyntaf gael ei darlledu yn 1942. I ni gyd llawer yn rhy ifanc i hynny. Ond sôn rhywfaint y byddai i am y gyfres a'r hyn sydd wedi digwydd iddi dros y blynyddoedd. Cyn mynd ati i wneud hynny, mae'n siŵr bod pob un ohono ni ac atgofion ein hunain am Caniadaeth y Cysegr. Ac yn y gyfrol, oedd rhydian yn dyfynnu wrth ei nawr, hoff Emynau Cymru, dwi'n nodi, a mae'n siŵr y bydd hwn yn cael ei clywch gyda nifer ohonoch chi,
Roedd yn draddodiad yn ei tŷ ni i fynd i'r cwrdd yn Hapel Saron Mantyffyllon, lle oedd yn had yn Trefnwyd 2 gwaith y sul. I'r gwasanaeth yn y bore a'r nos, ac i'r ysgol sul yn y prynhawn. Rhwng yr ysgol sul a chwrdd y nos, y drefn oedd cantir, ffrwyth tyn, gyda llaeth a'i dîl a pharter fawle, wrth wrando ar Caniadaeth y Cysegr, gyda'r pregethwr gwadd yn ymuno gyda ni yn achlysurol. Roeddwn ni wedi fy rhwytho yn ein traddodiad emynyddol felly. Ie, bu'r capel a'r gyfres radio yn fod i'n trwytho ni gyd yn ein traddodiad emynyddol. Traddodiad sydd bellach mewn perygl. Ond cyn dod at hynny, fe ewn ni nôl ychydig dros ganrif i Chwefror y 30 1923, pan ddechreuodd y BBC ddarlledu yng Nghymru am y tro cyntaf wrth agor gorsaf yn Nghaerdydd. Ym Mhen Cwta'r Flwyddyn a gorwyd un arall yn Abertawe. A chyn diwedd yr ugeiniau, oedd y 2 orsaf yn rhan o ranbarth gorllewinol y BBC, sef Cymru a rhannau o Loegr. Erbyn dechrau'r 30au, roedd galw yn y Cymru am ranbarth i Gymru oedd ar wahân i ranbarth y gorllewin, a hynny er mwyn darparu rhaglenni Saesneg a Chymraeg i haith i'r gwrandawyr, a chyflwyno rhaglenni oedd yn adlewyrchu rhai o'n traddodiadau ni fel cenedl. Ar ôl tipyn o frwydr, fe gafodd y trosglwyddydd ym Mhenmon i agor ym mis Chwefror 1937. A'r dechnoleg hon rhoddodd ddechrau i ranbarth Cymru, ac fe ddarlledwyd rhaglenni ar y BBC Welsh Home Service. Prin oedd yr rhaglenni Cymraeg i haith ar y gwasanaeth ar y dechrau, ond yn ddiddorol iawn, roedd lle i ganu Emynau ar y tonfeddi o'r cychwyn cyntaf. Ac fe glywyd rhain ar gyfresu byrion fel Blodeugerdd Seion a Gwasanaeth o Fawn. Ar y 15fed o Chwefror 1942, cafodd y rhaglen gyntaf Caniadaeth y Cysegr i darlledu. Ond roedd yn damwaid i aros pryd o hwn mewn gwirionedd, a bu'n rhaid aros tan 1949 i gael clywed y gyfres yn gyson. Ond beth am y rhaglen gyntaf honno yn Chwefror 1942? Wel, dyma a ddywedwyd yn y Radio Times y sy'n hwnnw. Cantorion Llanelli, arweinydd D.H. Lewis, rhai o'n hoff emynau wedi'i gosod ar hen alawon Cymreig. Cyflwynir y rhaglen gan Idris Lewis. 2 frawd wrth y lliw, felly, D.H. ac Idris Lewis. Nawr, yn anffodus, does dim cofnod o'r union emynau a gafodd eu cynnwys yn y rhaglen. Ond mae'n bosib bod yr alaw nesaf yma wedi ei defnyddio. Newch chi droi, felly, at y delyn air a geiriau Williams Pontycelyn ac ymuno yn y canu gyda chymanfa Westminster Llundain o archif Caniadaeth y Cysegr.
yn fawr iawn i chi. Y Delyn Aur, un o'r nifer o lawan Cymraeg sy'n sail i'w cael o'n Henindona, a thema rhaglen gyntaf Caniadaeth y Cysegr a darlledwyd ym mis Chwefror 1942. Mae arwydd canad i'r ffaith mae Idris Lewis oedd cyflwynydd y rhaglen gyntaf honno. Roedd yn gerddo o'i gorin i'w sawdl ac yn ddianydd a chyfeilydd athrylithgar. Roedd yn amlwg bod Emynau'n agos iawn at ei galon, gan fod e'n organydd yn habel seilo Llanelli ac yn habel Cymraeg Charing Cross pan oedd e'n gweithio yn Llundain. Ac mae dwy o'i Emynau, Caerdydd a Llandaf, i'w gweld yn hynny o'n ffydd. Roedd e'n ennill ei dywoliaeth fel cyfarwyddwr cerdd yn rhai o theatrau mwyaf llwyddiannus y West End, fel y Lyric a'r Gaiety. Fe ddod y gorau i'r theatr a throi ei olygon i fyd y ffilm yn Elstree. Ac un o'i ddyletswyddau fel cyfarwyddwr cerdd y British International Picture Company oedd trefnu cerddoriaeth i rhai o ffilmiau poblogau yr oes. Un ohonyn nhw oedd Blossom Time gyda Richard Tauber. Nawr, ar yr un adeg, tua 250 o filltiroedd i ffwrdd ym Mangor, roedd gŵr arall dawnus a galluog a oedd yn ymddiddori mewn cerddoriaeth, adlyniant a byd ffilm. Sam Jones oedd hwnnw, a chynta'n gyfrifol am rhaglenni Cymraeg y BBC. Yn ei plith, noson lawen gyda thriawd y coleg, wedi'r oedfa ac ymryson y beirdd. Roedd diddordeb mawr gan Sam Jones yn hyd y ffilm, ac un o'r rhai welodd yn ystod y cyfnod yma oedd Blossom Time, a chael ei sgwino ganddi. Fe dredodd ei gwrdd ag Idris Lewis, ac yn hen hir o hwyr, fe lwyddodd ei berswadio i ymuno â'r BBC yn Nghaerdydd, fel cyfarwyddwr cerdd rhanbarth Cymru. Fe ddechreuodd yr gwaith yn 1936, a cyntaf i'w benodi i'r swydd honno, a gwnaeth waith arloesol yn darlledu cynherddau cerddorfaol o Gaerdydd, a threfi cyfresu o raglenni lleisiol fel Melys Lais a Cenwch Un yr Hen Ganiadaeth. Dos fawr o syndod felly, mae fe oedd cyflwynydd cyntaf Caniadaeth y Cysegr. Ac nad oes tystiolaeth bendant, mae'r hawdd damcaniaethu mae fe a Sam Jones oedd wrth wraidd y gyfres radio. Dwi'n siŵr y byddai'r ddau yn synnu ond yn hynod o falch i bod hi'n dal i gael darlledu dros 80 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Wedi'r rhaglen gyntaf honno yn 1942, fe glywyd Caniadaeth bron yn fisol o gwmpas 5 o'r gloch ar fynhandi Sul drwy gydol y 40au, heblaw am rhai blynyddoedd yn ystod y rhyfel. Yn ystod y cyfnod hwn, daeth y canu o addoldau o bob cwr o Gymru, o Bont y Bodgyn a'r Bala, i Bont y Beren a Phont y Pridd. Ac am mae yma yn Phont y Pridd yn Rhondda Cynon Taf, yr un i'r bore yma, mae'n werth nodi bod y traddodiad o blannu cynulleidfaol yn gryf iawn yn yr ardal hon yn ystod blynyddoedd cynnar Caniadaeth, gan fod rhaglenni wedi darlledu o Fethania Coed Penmaen, Sardis, Phont y Pridd, Salen, Porth a Charmel, Treherbert. Fe ddechreuwyd darlledu Caniadaeth y Cysegr yn wythnosol am 1944 ar bynhawnd i Sul ola 1948, 75 o flynyddoedd yn ôl. A bu'n rhedeg yn ddi-dor ers hynny, y gyfres radio fwyaf hir-hoedlog yn y Gymraeg, ac un sydd wedi aros yn yr un slot i bob pwrpas ers hynny. Eith bod ati i recordio cymanfawdd yn fwy cyson, a hynny o fôn i fynwy ac ymhellach. Mae wlchicubiau, llanfair yn othafar eithaf, Llanelian yn Rhos, Conwy, Rygbi,
Forest Fach, Brymbo a Birmingham yn enghreifftiau o rai o'r ardaloedd y bu Caniadaeth yn ymweld â nhw yn ystod y 50au a dechrau'r 60au. Recordwyd corau hefyd, nid corau'r capeli yn unig, ond cymdeithasau corau o wahanol ardaloedd. Dyna chi Cymdeithas Goral Blaenau Ffestiniog, Côr Nant y Ffyllon, a Cymdeithas Goral Resolven y Cylch yn cynnal rhaglen o anthemau. Cafodd cymanfaoedd penodol i Trefnwyd gan y BBC hefyd. Roedd aelodaeth y capeli'n gryf, traddodiad gymanfa ffyniannus, corau bron yn mhob capel, a chalw pedwar llais yn gryf a chyfferol. Diddorol sylwi hefyd wrth ddarllen hen llyfrau o Radio Times bod rhaglenni penodol wedi'i neillio i drafod pobl arbennig a'i cyfraniad i'n traddodiad emynyddol. Un o'r rhai cyntaf oedd yr hanesydd cerddorol M.O. Jones, sydd â chysylltiadau agos o'r ardal hon. Dyn a fy'n ddylanwad mawr ar Caniadaeth y Cysegr yng Nghymru ymhell cyn y gyfres radio gyrraedd y tonfeddi. Ond yn anunhanderchol, fe gafodd y fewnbwn sylweddol i rhaglenni hefyd. Un o Sir Gaernarfon oedd yn wreiddiol, ond fe symudodd i fod yn athro yn Rheherbert. Oedd yn weithgar yn y gymdogaeth ac yn Hapel Carmel yn y dre, yn ogystal â theithio'n gyson i feirniadu mewn Eisteddfodau ac arwen cymanfaoedd. Fe gyhoeddodd weithiau a thwythodau o bwys yn eu pith, hanes bywgrafyddol a beirniadol o gerddorion Cymreig, a hanes a datblygiad y diwydiant glo yng nghymoedd y Rhondda. Roedd yn aelod o fwrdd golygyddol Medwydri, dwy gyfrol sydd wedi bod yn sail anhepgol i Caniadaeth y Cysegr. A dyma'r cyfraniad anuniongyrchol y cyfeiriad i ato fe, sef y Caniadaeth Cynulleidfaol a Caniadaeth yr Ysgol Sul. Casgliadau o emynau sy'n dal i gael eu canu mewn oedfaon a chymanfaoedd ac sy'n parhau i gael ei recordio a'i darlledu ar y gyfres heddiw. Yn 1942, cynhyrchwyd rhaglen goffa i M.O. Jones a hynny yng Nghapel Carmel, Rheherbert, lle roedd ei fod i canu ac yn organydd. Does dim byd felly yn fwy addas nag yn ei ymuno i ganu i drôn Rhondda, a'r eiriau elfed, a'r blwydd Iesu, dysyn gerdded drwy'r byd yn ôl dy droed. Cymanfa bro Ingli sy'n eich tywys o archif Caniadaeth y Cysegr.
esoniad i am un o gyfrifiadau Emma Jones, hanes rhyw-gyffredol a beirniadol o gerddorion Cymraeg. Ac yn y gwaith hwnnw, mae'r awdur yn trafod teulu a gyfrannodd yn helaeth tuag at yr henenyddiaeth am diwylliant crefyddol, ac sydd wedi cyfoethogi Caniadaeth y Cysegr. Ymwysedd o lanigloes oedd nhw, ac wedi yn dysgu rhifyn arall o Caniadaeth y Cysegr ar ddarlledwyd yn y 40 cynnar. Rhaglen oedd hon yn seiliedig ar ddathliad ac yn hawlwyd yn hapel heol Trefnwyd Llanidloes i nodi canmlwyddiant marw'r brodyr Richard a John Mills, James Mills yn bwydri. By'r ddau yn allweddol yn safoni a chynnal canu cynulleid fawr yn ein capeli a'n cymanfaoedd. A fe gyhoeddwyd caniadaeth seilendonau yn cynnwys weithiau gan gyfansoddwyr o Gymru, Lloegr ac Ewrop fel Mozart, Haydn a Handel. Cafwyd emynau ganddo fe a'i frawd yn y gyfrol hefyd, a mae Hosanna gan James ac arbennig gan Richard yn cael eu canu yn ei gwasanaethau hyd heddi, gan fod y ddwy i'w gweld yn Heneuon Ffydd. Torion i gyfansoddwyr a chasgwyr eraill, Ie'n gwyllt yn eu pyth. Wrth ystyried y pwyntiau yma felly, y canu cynulleid fawr, y corau a'r unigolion, mae'n ddiddorol nodi bod yr egwyddor sylfaenol o ddechrau cyfres Caniadaeth y Cysegr heb newid mewn 3/4 canrif. Roedd adlewyrchu canu cynulleid fawr mewn capeli a chymanfaoedd a defnyddio corau i gynnal ambell rhaglen yn ddwy agwedd bwysig. Yn ogystal, roedd darlledu rhaglenni yn trafod gwaith pobl fel Emma Jones a'r Meisiaid, yn atgyfnerthu i cyfraniad cyfoethog, un diwylliant crefyddol a cherddorol, ac yn fodd i drwytho cynulleidfa ehangach y gyfres radio ym pwysigrwydd a pharrhad yn traddodiad emynyddol. Ac mae hynny'n wir hyd heddi. By'r gyfres yn boblogaidd a llwyddiannus iawn o'r cychwyn cyntaf. Ac er nad oes llawer o wybodaeth gyda ni am gynnwys y rhaglenni o ganol y 60au i ganol y 70au, i ni yn gwybod i bod i wedi ennill cynulleidfa o wrandawyr triw dros y blynyddoedd. Ac mae ambell i ddyfyniad yn tanlinellu hyn. Roedd Gareth Price yn rheolwr BBC Cymru ar ddiwedd yr 80au, a fe wedodd fyddai amser te ddydd Sul ddim yr un peth o gwbl neu Caniadaeth y Cysegr. Mae miloedd o bobl, llawer ohonyn ddim yn siarad Cymraeg, fel mae hi yw'r unig raglen Gymraeg i'w darlledu ar Radio Wales yn ogystal â Radio Cymru. Yn wir, dim ond y top 40 ar Radio 1 sy'n gallu sicrhau mwy o gynulleidfa ar fy rhan di Sul. Nawr yn chi dweud. Caniadaeth y Cysegr wrth gwrs o'n sail i gyfresu teledu adnabyddus fel Songs of Praise a Barry Morgan. Mae'n dda gwybod mae Cymru oedd yn arwain y ffordd yn byd darlledu canu Emynau. Roedd Caniadaeth y Cysegr yn 20 oed cyn i Songs of Praise yn ddangos, ac mae'r cyfuniad o ganu grymus a dwyfoldeb dwfn wedi cael effaith gadarnhaol ar yn bywyd fel cenedl. Roedd yna adeg pan oedd y BBC yn ymweld ag ardaloedd i'r recordio caniadaeth mewn cerbyd darllediad ddim, am oedd yn gweud, fel crwt ysgol yn y 60au, dwi'n cofio cerbyd Sadwrn ar gyfer 2 darllediad byw o'r un capel ar y Sul. Oedfa fore, ac wedi ymarfer yn y prynhawn, Caniadaeth y Cysegr yn fyw am hanner awr i 4. Tipyn o achlysur, William Probert, cyfansoddwr y feunol, yn arfer y canu yn cynnwys anthem. Ie, roedd y gyfnod pan oedd y capeli'n llawn a'r canu'n ddigon safonol i ddarlledu'n fyw. Ond bod hyn yn bosib yn y 60au,
mae hyn hefyd yn nodi erbyn iddo fe ddechrau cynhyrchu'r gyfres, roedd yr aelodau'r capeli yn gyflym diflannu a'r canu cynulleidfa bawb pedwar llais yn gwanhau. Pan gymrodd Cedric Jones yr awenau yn yr 80au, yr un oedd y neges. Bu Cwmni Parrog yn cynhyrchu'r gyfres o 2012 hyd y llynedd, ac o ganlyniad ei wybodaeth oedd ganddo ni eisoes felly, a dirywiad a welsom ni ein hunain yn ein capeli am canu cynulleidfa bawb. Fe wnaethon ni arolwg o'r gyfres, mae dibyniaeth ar gyfanfaoedd dros ddegawd. Dyma ofras i chi o sydd oedd pethau. Yn y flwyddyn gyntaf, darlledwyd 37 o'r rhaglenni a ddaeth yn uniongyrchol o gyfanfaoedd ar y codiwyd o gwmpas y wlad. Hynny yw 19 cymanfa. Mae'r nifer wedi lleihau bob blwyddyn ers hynny. Ac oherwydd hyn, roedd yn rhaid i ni ddechrau meddwl am ffyrdd o gadw'r gyfres yn fyw yn wyneb y dirywiad hwn. Erbyn 2019, y flwyddyn cyn y pandemig, cafodd 220 o rhaglenni i darlledu yn uniongyrchol o gymanfaoedd. Dipyn llai, a hynny cyn y pandemig, cofiwch. Erbyn 2022, 12 o rhaglenni gafon darlledu yn uniongyrchol o gyfanfaoedd ar y codiwyd ganddyn ni. Felly, wedi i mynd o 37 ar ddechrau degawd i 12 ar y diwedd. Cyn trafod oblygiadau hynny'n hellach, dewch i wrando ar enghraifft o hyn recordiad o Caniadaeth y Cysegr, lle mae hynny cyfrog a sicr sydd mor nodweddiadol o'n traddodiad cymanfaol i glywed, ac yna enghraifft o ganu o gymanfa ar y codiwyd yn ddiweddar. Sylwch ar y gwahaniaeth yn y niferoedd sy'n canu, y ddisgybleth, y donyddiaeth a'r canu pedwar llais. Tipyn o wahaniaeth yn oes. Nawr, gellir dadlau bod y pandemig wedi effeithio ar ein cyfanfaoedd ac wedi ychwanegu at ei dirywiad. Gan fod y cyntorion yn gyffredinol yn perthyn i'r tro hun ac felly wedi bod yn bryderus i ailgydio yn y gwaith. Ond mae'n rhaid i ni gofio bod dirywiad wedi dechrau ymhell cyn hyn. Yn sicr, fe effeithiodd Covid-19 ar ddarllediadau Caniadaeth y Cysegr. Roedd rhaid meddwl am gynhyrchu'r rhaglenni mewn ffordd fwy creadigol nag arfer, a ffynnu ar yr archif oedd ganddo ni ar y pryd, gan fod y canu ar stop. Roedd testunau'r rhaglenni yn ffres ac yn wahanol i'r arfer. Cafwyd cyfres o rhaglenni ar wahanol themau gyda'r arolyn ifans yn cyflwyno. Modlen lynch
yn trafod cyfraniad merched i'n henyddiaeth. Elen Ifan yn dadansoddi rhai o'n cyfieithiadau. Rhian Williams yn bwrw golwg ar ôl y cyfansoddwr, a rai o'r cyfansoddwyr clasurol mwyaf byd a'i dylanwad nhw ar y traddodiad. Cyflwynodd Christine James, gyfres yn trafod emynau rhai o'n harfer wyddon, ac olrhain dylanwad tramor ar ein henyddiaeth, mae'r archeb i'r presennol, Mae'r Hopwood. Yn ystod y cyfnod yma, fe dderbynodd Cwmni Parrog fwy o ymateb i'r rhaglenni nag erioed o'r blaen, adborth, brwd a phositif. Beth oedd yn gyfrifol am hyn felly? Drwy wrando a chanu emynau ar y sul, gan nad oedd modd iddyn nhw'n wneud hyn yn y capel. Ond roedd mwy i ni denu hefyd. Roedd pob rhaglen yn cynnig canu safonol gan ein bod yn defnyddio'r recordiadau gore o'r emynau o'n harchyd. Roedd y testunau newydd i Caniadaeth y Cysegr ac yn taro deuddeg. Roedd y cyflwyniad a ddefnyddiwyd yn agos ato chi ac yn wybodus. A mae'n siŵr bod chi sylwi bod nifer ohonyn nhw'n fenwod. A merch, wrth gwrs, i un o'n prif emynwyr. Mwynhewch ddatganiad y chwechawd yma yn canu un o emynau Ann Griffiths ar y Dôn Edinburgh. Fe recordiwyd hwn yn ystod y pandemig, pan nad oedd hawl cael mwy 6 i ganu, oedd yn rhaid i'r cantorion fod 2 fetr a hanner o ddiwrth ei gilydd, a ffianno'n gyfeiriant yn nad oedd modd defnyddio'r organ. Lleisio hyfryd y chwechad yn fyna yn canu dan amgylchiadau y anodd. Fel nodwyd eisoes, roedd nifer y cymanfaoedd safonol oedd ar gael ei recordio yn llai cyn y pandemig. Dewch i gymryd tref Aberteifi fel enghraifft. Pan ddechreuodd Parrog gynhyrchu'r gyfres, roedd tair cymanfa annibynnol yn y dre. Bellach, cymanfa unedig sy'n cael ei chynnal. A mae patrwm yn debyg mewn mannau eraill hefyd. Wrth gwrs, mae yna fanteision yn hyn o beth. Gellir cryfhau'r canu wrth fod am mwy o bobl at ei gilydd a chynnal canu 4 llais da. Ond mae yna anfanteision hefyd. Mae'r cymanfaoedd undebol yn canu o'r rhaglen hyd-enwadol, sy'n golygu bod ystod yr emynau sy'n cael ei canu yn mynd yn llaw yn ogystal â'r cymanfaoedd ei hunain. Nawr, mi ambwysleisio mae sylw cyffredinol yn hwn. Nid beirniadaeth ar y bobl hynny sy'n gweithio'n ddigyn ac yn ddiflino i geisio cynnal cymanfa. Mae cymanfaoedd da yn bodoli o hyd mewn sawl ardal, a mawr yw'n diolch i chwilio'n wyth y trefi a'r pentrefi yma am geisio cadw'r traddodiad yn fyw yn wyneb heriau cyson. Mae'n darllen caled gyda gymaint o newid yn y Cymdeithas. Mae difaterwch ynglyn â'n crefydd yn traddodiadau. Mae gwrthrychau materol yn fwy apelgar na'r byd ysbrydol. A'r ymdeimlad o ffydd mewn byd cythryblus yn simsam. Mae nifer fawr o bobl yn cynnwys plant a phobl ifanc wedi troi cefnau ar y capel, a dwi'n mynd i'r cwrdd ddim yn rhan o'i patrwm na'i hadnabyddiaeth. Dydw ddim felly yn cael ei trwytho yn neud canu emynau. Mae nifer o'n hemynau cyfoes yn unsain,
felly dyw'r arfer o ganu 4 llais ddim yn cael ei arfer. Mae'r toriadau mewn adnoddau ac addysg gerddorol i'n pobl ifanc hefyd yn golygu nad oes gymaint ohonyn nhw'n darllen cerddoriaeth sy'n ychwanegu at y broblem. Does dim cymanfaoedd newydd yn cael ei sefydlu heb law am ambell ymanfa unigol sy'n cael ei chynnal i godi arian at weithgaredd neu elusen. Felly, beth yw'r ffordd ymlaen i Caniadaeth y Cysegr? Fel y soniwyd eisoes, roedd Cwmni Parrog wedi gweld sut oedd y gwynt yn chwythu ymhell cyn y pandemig ac yn sylweddoli ein bod ni mewn sefyllfa o argyfwng. Ond wrth gynhyrchu'r gyfres mewn ffordd wahanol yn ystod yr arwydd, a rhaglenni hynny wedi arpenio at y gwrandawyr, roedd rhaid i ni sicrhau ffordd o barhau'r arfer gyda thestunau gwreiddiol a chanu da a chyhydol yn sail i'r gyfres. Fe etifeddodd Cwmni Parrog archif Cedric Jones o Gwmni Andante pan ddechreuon ni gynhyrchu'r gyfres am yn diolch ni'n fawr iawn i Cedric. Felly, rhwng y gwaith recordio nath a'r gwaith wnaethon ni, o'n i'n gwybod bod tipyn go lewr gyda ni o Emynau o'r 80au ymlaen. Ond roedd angen mwy. Felly, dyma fynd ati i ddarganfod beth oedd ar gof a chadw yn y BBC. Newyddion drwg y geison ni, prin yw'r rhaglenni yn yr archif ers y dyddiau cynnar. Dyna pam i ni benderfynu creu archif o bob emyn yn haneuon ffydd, a'i chyflwyno i'r BBC a'r Llyfrgell Genedlaethol. Mae hwn yn sicrhau cofnod cyflawn o'r emynau o'n llyfr emynau cyd-anadol i genedlaethau'r dyfodol beth bynnag a ddaw. Nawr, tipyn o gaf, oedd y cynllun uchelgeisiol yma, dweud eich ia. Oedd angen rhoi trefn ar yr archif o ganddon ni eisoes a gweld faint o emynau oedd yr ôl i'w recordio. Y cam nesaf oedd penderfynu gyda phwy a dylsen ni recordio'r emynau i sicrhau canu o ansawdd da. Fe gysylltol ni â chapeli, cymanfaoedd, corau, ysgolion a chymunedau a chael ymateb syrdanol o gael ymwybod. Recordiwyd corau o bob cwr o Gymru dros 20 ohonyn nhw enghraifft. Fe ganodd corlan o Sir Benfro, weithiau gan emynwyr i sir, a pherfformio gwaith emynwyr a chyfansoddwyr i hardal Chwmni nach cantorion Emynau. Fe ffurfiwyd cymanfaoedd arbennig yn cael ardaloedd fel Blaen y Coed, yn cynnal cymanfa o Emynau Aelfed. Fe gytunodd ambell ardal i ychwanegu 2,000 emynau oedd yn hangen at rhaglen i cymanfa gynyddol. A dath ambell ardal nad oedd wedi cynnal cymanfa ers blynyddoedd at ei gilydd i ganu emynau ar gyfer yr archif. Ac mae'n diolch ni i bob un gyfnod rhan yn y prosiect pwysig hwn, yn gantorion, cyfeiryddion, hyfforddwyr a ffermwyr. Pw sydd wedi sicrhau cofnod holl bwysig yma. Ac ydy, mae'r archif yn gyflawn. Mae'r pobl wedi ei drosglwyddo yn ddiogel i'r Llyfrgell Genedlaethol ac adran archif y BBC. Felly, mae'r deunydd safonol o ganu da ar bob a chadw i ddefnyddio ar raglenni Caniadaeth y Cysegr yn y dyfodol, ac os fydd y cenedlaethau ar ddaw am wybod beth oedd hanfod canu cenedlaethol 4 llais yn ei capeli, mae'r cwbl ar gael yn y Llyfrgell Genedlaethol. Am wogaeth i, fel y gyfeiriad chydian ar y dechrau, yw y bydd y sefydliad hynny yn cael cwbl ar y wefan yn hyn amser i wneud yr emynau yn hygyrch i bawb. Ystyryd ganodd ar hynny, y sawl sydd â chlystiau i wrando eraill. Dyw hyn ddim yn golygu, wrth gwrs, na fydd Caniadaeth y Cysegr yn teithio. Dyw hyn ddim yn golygu, wrth gwrs, na fydd Caniadaeth y Cysegr yn teithio i wahanol ardaloedd yn recordio cymanfaoedd os yw'n teimlo digon da i darlledu.
Fel dywedodd Caniadaeth Richards, cyfarwyddwr y BBC Cymru, tra bod cymanfaoedd safonol yn cael eu cynnal ar hyd y ffeir y wlad, bydd BBC Radio Cymru yn ei hadlewyrchu. Fel y sonios i ar y dechrau, diadwyddodd sylfaenol y gyfres ddim wedi newid ers y cychwyn cyntaf, ond mae'n cymdeithas ni wedi i thras newid, ac mae natur y gynulleidfa'n wahanol oherwydd hynny. Erbyn hyn, mae'r cysnodion cyfyn dal i wrando ar Caniadaeth, ond mae rai hefyd yn gweld yn y geni fel pont rhwng cysnogaeth a'r byd seciwlar, ac yn fod i ddywallu diddordeb cynhyrfyd y Cymru mewn canu Emynau. Mae'n braf iawn gweld byddwch chi dal yn boblogaeth. Fel y dywedodd Gwrthwyd Pritchard, golygu cynnwys y Cymru yn ddiweddar. Mae'n anodd o botymau gwrando ac adborth y gynulleidfa bod Caniadaeth y Cysegr yn parhau yn bod y rhaglen bwysig i wrandawyr Radio Cymru. Yn ôl ein adroddiadau Roger diweddar, mae Caniadaeth y Cysegr yn list rhaglenni mwy o cyflogau Radio Cymru a o'r gofio sir, ac mae'n galanogol hefyd gweld nifer iach yn gwrando ar alw a BBC Sounds. Nawr, byddai'r geiriau ac BBC Sounds wedi bod yn hollol ddieithydd i'r gwrandawyr yn hanner y ganrif diwethaf. Mae chwildro ei bod yn ei darlledu ers hynny. Mae'r dictor recordio wedi datblygu'n sylweddol dros y blynyddoedd gyda'r meicrofonau a'r systemau recordio'n fwy safonol a manwl, ond eto yn llawer llai o ranwaith ac yn hynod o halaw. Yn y grŵp cynnar Caniadaeth, roedd y geni weithiau i cael ei recordio ar fus, hynny yw arweinwyr fel His Master's Voice. Ond erbyn hyn, mae modd recordio sain hollol hir a gran gyda meicrofonau soffistigedig ar eich cyfraniadur neu'ch ffôn symudol, ac wneud hynny mewn fesu capel o hyd yn oed yn hynny'r cael. Mae'n gweithwedd yn datblygu ac yn esblygu yn gyson, a bydd rhaid y Caniadaeth newid gyda'r oes. Mae'r Gymraeg yn dal yn reynus ac yn goeth yn ddios, ond mae'n sfftio i llaeth ffyrir a hen ffasiwn. Fe gafod y stael hyd i ni, o beth gweithio chi, yn ei ddyswadio rai cyflwyniad, na'r sefyll mewn arad i'r radio, mae angen ceunaws a dos ato chi a naturiol mewn cyfesu fel hon. Mae'n ddiddorol sylwi, sydd mae un o'r gorau'r dyddiau yma yn fwy blaengar gyda'r repertoire, ac eto mae'n rhoi mwy o sylw i'n hynny. Ydy'r dyn dweud, gyda ffyddel digon anodd o'r gapeli ac yma'n fawr, mae corau bydd yn cynnal y traddodiad hwn yn dyfodol. Fe ddywedodd Hugh Fawkes wrth gyflwyno hydyn o Caniadaeth a llynedd. Fel einydd côr, dwi'n gwybod sicr bod yr Emynau wedi cael cwrp angenrheidiol drwy ganol corau a wrth i ni ei perfformio. Rhai ohonyn ni yn cystadlaethau ymladol. Mae'r Emynau yn cyrraedd cysiau newydd ar y mater ystod yn gadarnhaol. Ffordd arall o sicrhau nad yw'n Emynau'n mynd yn ddangos yw creu trefniannau newydd ohonyn ni, cael ffres a gyfeirgar sy'n denu to ifanc i canu. A dyna nath côr dydd, sef y côr Mae'r Arwen a chôr Osian Rowlands, i ddathlu Caniadaeth y Cysegr yn 70 oed. Fe wnaethwyd 2 rhaglen arbennig a'n CD o drefniannau Jeff Howard o rai yn hoff Emynau, a bydd llwyddiant mawr. Erbyn hyn, mae sawl chôr yn canu trefniannau a'r gerddoriaeth ar gael i unrhyw sy'n eisiau dysgu. Erbyn hyn, mae mwy o gyflwynwyr iawn yn cymryd yr awenau ar y rhaglenni, cyflwynwyr naturiol a chyfathrebu'r da sy'n wybodus am y pwynt dan sylw. Mae yna fwy o ferched y cyflwyno Caniadaeth nag ydy erioed o'r blaen. Felly, beth ydych chi'n gydasu o hyn i gyd? Mewn rhagair i raglen Cymdeithas Caniadaeth y Cysegr yn datu'r 20
yn 1989. Fe ddywedodd ar hanesydd cerdd Hugh Williams, tybed a glywyd canu 4 llais ar y radio o unrhyw eglwys yn ein gwlad ymhen hanner canrif arall. Wel, mae yna 15 mlynedd o'r hugain wedi hynheibio ers iddo ofyn y cwestiwn hwnnw, ac mae'n canu yn dal i fynd. Ac bod yr arfer yn ein capeli'n dirio, mae Caniadaeth y Cysegr fel gyfres wedi paratoi'n ddigonol gobeithio i sicrhau'r achos a'r traddodiad am flynyddoedd i ddod ar y tonfeddi, gan gadw'r ethos gwreiddiol o ddarlledu canu mawr. Diolch yn fawr i chi. Ar yn rhan ni gael diolch yn gynnes iawn i Ceri am baratoi a thraddodi'r darlith. Roedd hi wedi gobeithio cael rhywun arall i draddodi ar ei rhan i, ond roedd hynny ddim yn gywir os yna. Mae wedi wneud a wedi brwydro yn erbyn sŵn y glaw. I ni'n gwerthfawrogi a dwi'n siŵr bod yr hyn wedodd hi wedi cyffroi atgofion ymhlith llawer ohono ni am 19 Sul a gwrando ar Caniadaeth y Cysegr. Mae da fi atgof plentyn, chwarae'r dyddiad i chi, Mae'r trydydd 1961, lle ddarlledwyd oedfa'r bore a Caniadaeth y Cysegr o gaffael Trinity Abertawe. Dwi'n cofio bod na fy ddarllediad yn fyw y 2 rhaglen a'r cyffro oedd, achos oedd hi'n beth, eitha cyffroes i fod ar y radio, a'r cof sydd gyda fi oedd bod yma'n gyda'n had yn pregethu yn y bore a gyda'r cyflwyniad yn y panad. Oedd hi fawr, ac oedd hi'r siap hyn, ac oedd hi'n edrych yn debyg i fisgien siocled o'n i'n cael weithiau. A na'r cof sydd â fi am y raglen yw fisgien siocled na'r dark y pulpit. A fel na ma cof plentyn. Ond ni wedi cael cyfoeth o gyflwyniad. A mae'n gysur i ni gofio bod y rhaglen yn dal i fynd. Mae'n fwy hir hoedlog na'r Archers. Fe chwiodd yr Archers ddim tan 1951, felly mae Caniadaeth y Cysegr wedi trechu'r Archers. Mae'n dda i ni gofio bod y traddodiadau yma nid yn unig yn parhau, ond yn cael ei hail ddatblygu, i mowldio'r newydd, a gobeithio yn enyn cynulleidfa newydd. Diolch yn fawr i chi am ddod, diolch yn fawr iawn i Ceri am y ddarlith heddiw. Diolch yn fawr.